nasihat. Kemudian dalam ayat lain ya, banyak perintah untuk berdakwah ya. Masih dalam surah Ali Imran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu adalah sebaik-baik umat, dilahirkan untuk kemaslahatan manusia. Kamu mengajak kepada kebaikan dan kamu mencegah dari kemungkaran, serta kamu beriman kepada Allah. Jadi awak dianggap umat terbaik karena awak akhir zaman. Kitab suci awak adalah kitab yang diredai oleh Allah, dan kitab yang lain lah dihapus dosa-dosanya. Dan kebaikan awak dalam ayat kau, awak umat terbaik karena awak menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, dia awak ikut berdakwah. Kalau ikut tu sado awak ingin menjadi umat terbaik. Kuntum khaira ummah, kamu umat Islam sejak zaman Nabi sampai kini, sampai hari kiamat, khaira ummah, umat yang terbaik. Mengapa disebut umat yang terbaik? Ya, dalam tafsir, karena kamu menyuruh kepada yang ma'ruf, mencegah dari yang mungkar. Tapi kalau tanang-tanang sewak bah kamu ndak mau awak menasihati orang lain, maka hilanglah awak menjadi umat yang terbaik, menjadi umat yang terburuk lah. Kau pentingnya dakwah ya. Kemudian ayat lain yang acok awak nukil adalah pasan Luqmanul Hakim ke anaknya. Pasan Luqman ke anaknya, ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar. Oi buyuang tagaan salat, kemudian suruh orang elok dan cegah orang berbuat mungkar. Jadi Luqman itu yang bukan nabi, tidak lo rasul, tapi seorang ayah yang bijaksana, ayah yang melaksanakan amanahnya sebagai ayah untuk mendidik anaknya. Itu yang di kerajaannya. Sehingga nasihat Luqman ke anaknya diabadikan di dalam Al-Quran, jadi pedoman sampai hari kiamat. Berapa pahala Luqman banyaknya tu. Setiap orang membaca Quran tu dapat pahalanya, nasihatnya sehalaman dalam surah Luqman. Nasihat Luqman ke anaknya salah satunya, tagakkan salat, suruh orang berbuat ma'ruf, cegah orang mungkar. Jadi anak-anak pun harus ditanamkan semangat dakwah, menyampaikan agama, menegakkan agama. Kalau kanak saja ditanamkan, apa lagi? Kawak selaku orang tua harus awak menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Dan dalam Al-Quran ancaman Allah tegas awak. Kalau ada orang berbuat kemungkaran, awak tanang sen. Lu'inal ladzina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa bin Maryam. Ya, dilaknat orang-orang kafir dari kalangan Bani Israel melalui lisan Nabi Daud dan Isa bin Maryam. Ya, mereka ya'tadun melampaui batas. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Mereka hendak mencegah orang yang berbuat kemungkaran. Lu'ina, terlaknat, dijauhan dari rahmat. Dan itu salah satu penyebab mengapa doa awak tidak dikabulkan oleh Allah. Awak berdoa rajin pagi, siang, malam, berdoa awak tarui. Waktu berbuka berdoa awak tarui. Waktu haji umrah berdoa awak tarui. Waktu tahajud panjang lo doa awak. Tapi kalau awak tanang je dengan kemaksiatan yang ada di tengah-tengah masyarakat, awak mal'un, orang-orang terlaknat, balu doa awak akan dikabulkan oleh Allah. Makanya tidak boleh tanang-tanang saya mencari maksiat. Dan jadi kalau dalil lakum dinukum waliyadin, tu orang kapi lakum dinukum waliyadin. Tapi namal mu'minuna ikhwah, kalau orang beriman bersaudara, awak nasihati, tegur, ingian. Jemaah rahimakumullah, kau yang harus awak kena-kena.
Mal'un tu biasanya kan iblis, hendak orang yang terjauh dari terlaknat. Iblis laknat, orang Yahudi terlaknat. Jadi awak terlaknat loh kalau awak membiarkan kemaksiatan, menyelamatkan diri seorang, beribadah seorang. Kemudian pun ada riwayat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, innan nasa idza ra'au munkara wa lam yughayyirunnahu yusikullahu azza wa jalla ayyamahum bi'iqabih. Sungguhnya manusia bila melihat kemungkaran sedangkan mereka tidak mencegahnya, maka datanglah saatnya Allah azza wa jalla akan menyiksa keseluruhannya. Jadi awak li rajin beribadah, elok sewaknya. Pi tetangga sebelah berbuat maksiat, ndak pernah awak tegur sekali Allah yo. Jo awak dihukum oleh Allah. Tu mana kalau awak diam terhadap kemaksiatan yang terjadi di sekitar awak, kemaksiatan yang memungkinkan awak untuk mencegah, menasihati orang yang melakukannya. Kemudian dalam hadis sahih Muslim, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati' fa bilisanihi wa illam yastati' fa biqalbihi wa zalika adhaful iman, rawahu Muslim. Siapa yang melihat kemungkaran falyughayyirhu, ubahlah. Ini surah Nabi mana? Siapa nampak kemungkaran, ubah. Biyadihi, dengan tangannya langsung. Fa illam yastati' fa bilisanihi, jika tidak mampu dengan lisannya nasihati. Fa illam yastati' jo taluk mengecek dengan hatinya. Wa zalika adhaful iman, tu iman yang paling lamah. Awak kan tak ingin ingat iman paling lamah lah. Awak ingin iman awak tu dari waktu ke waktu meningkek danyo. Kalau ingin meningkek iman awak, maksiat itu jangan dibanci di hati saya. Nasihati pelaku tu. Kadang-kadang nak keberangnya orang kawak nak. Majak orang sembahyang kamu saji. Nak keberangnya orang kawak. Kau dalam hadis Nabi tegas. Rubah dengan tanganmu. Jika tak mampu dengan lisanmu, jika tak mampu dengan hatimu, itulah iman yang paling lamah. Jangan lamah taruh saya. Takwik taruh saya pada awak tokoh di tengah masyarakat, masa tidak bisa bicara. Begitu juga di rumah tangga awak seorang, jangan sampai takwik lah orang tua menasihati anaknya. Kini kan acok namanya bu. Kini ko guru takwik ke murid. Orang tua takwik lo kadang ke anaknya, barik saya lidah mengecek ke anak. Kau lah prakteknya bantu contoh dakwah tu menasihati anggota keluarga awak, menasihati anak awak, menasihati cucu awak, menasihati orang-orang yang bertetangga jo awak, kawan-kawan awak, perlu dinasihati. Jadi kalau kau sama aja ceramah awak sabalunnya mungkin. Beda umat Islam zaman Nabi dulu atau umat Islam generasi salaf dulu jo awak kini. Tentu banyak bedanya nah. Salah satunya umat dulu itu memang menegakkan agama hidupnya. Berjihad, berperang, berdakwah. Kalau awak kini, ya kadang mengamalkan agama saja. Dan berjuang untuk agama agak kurang awak. Walaupun tidak sadar awak. Menasihati orang mungkin itulah yang hilang di tengah umat kini. Orang cenderung nafsi-nafsi ingin masuk surga seorang sana banyak. Padahal surga itu salaweh bumi. Jadi harus berani awak menasihati orang lain. Harus berani awak mencegah orang berbuat kemungkaran. Tidak mencegah saja lai bisa karena laknat. Apalagi awak banan berbuat maksiat. Apalagi awak banan menyediakan tempat untuk maksiat. Contohnya awak buka kedai, mak restoran, kafe, orang pacaran sisinya taruh. Apa cara tu? Hanya seharusnya orang pacaran tu dicegah. Aku dah buat asidon sampai untuk dua tutui lo kiri kanan. Kalau menyuruh orang pacaran tu, menyediakan lo sampai tenang saja lah karena laknat awak. Termasuk ibu-ibu
pulang musajiknya mota. Mulutnya nak elok-elok sen tu nak kila mota telah tiba seorang bergunjing. Tanang sewa atas satu lo. Ni bibuk nak pandai jawab lah. Wak dengar saja maksiat itu itulah salah wak sebenarnya. Ambo nyo gunjing biasalah ambo ndak do ambo kena se kaji buya di surau cakoy. Pin dia awak duduk di situ tadanga aja dah wak. Akhirnya hafal dah wak gunjingnya dari A sampai Z walaupun wak ndak satu. Tapi wak bisa terpengaruh. Walaupun kini ndak satu wak cerita gunjing tadi tentang calon wali kota Payakumbuh mengunjingan anggota dewan kan macam-macam sana kada gunjingan orang kau sontaleh. Partai ini, partai itu. Walaupun benar awak ndak satu pin tadanga se dah wak. Kini yo ndak satu wak tapi dia lah apa dah wak gunjing orang tu besok ndak lawak satu-satu cerita ke orang lain. Besok sudah tu orang mota tiba lo katunya lah satu lah sampai je gunjing orang nak melah 3 hari sampai hari tu kesudahnya. Tu mana bahayanya. Jamaah rahimakumullah. Jadi membiarkan kemaksiatan di sekitar awak penyebab awak dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka berusahalah untuk mengubahnya, tak mampu berusahalah menghindar dari itu.